Azordi, mo'nn vinn plito met enn precautionary measure swit a deklarasion ki Premie Minis inn fer a Triolet e a Goodlands. E si mo rant dan se deklarasion, right, ena boukou de bann insilt ki pa zistifie vizavi enn lapres indepandant. Dabor, seki mo ti bizin dir, se ke la, azordi, se sirtou, mo pe pans a lasekirite de tou nou bann personel ki lor terin pou kouvrir set eleksion e le personel de Top FM. Donk, se enn menas kler e net. Le Premier ministre est d'abord le Premier ministre du pays. Il est encore Premier ministre jusqu'à le polling. E li sipoze garanti tou sitwayin dan sa pei la, pe inport ki li ete, li sipoze garanti so sekirite. E or, so deklarasion ki li'nn fer yer a Triolet est enn insitasion direk, kler, vizavi de so bann partizan par rapor a lasekirite de nou personel o nivo de Top FM. Mintnan, kan il s'agit éventuellement de cette enquête exclusive, nou bizin bien kler, ok? Boukou lapres tourn o nivo de bann group, ok? Ena diferan antite dan bann group. Top FM est enn radio, li konpletman separe avek Top TV. Il est vrai ki mo diriz le de, parey kouma ena dot personn ki diriz le zourno, le platform an lign e osi radio, de radio. Donk, sak antite est enn antite separe, otonom, e zot oper evantielman dan fason ki zot bizin opere, d'une manière indépendante. Nou, le but de cette enquête exclusive, mo trouv ke les insultes ont été lancées par rapport à Top FM, qui est vraiment mal placé. Donk, se sirtou Top TV, me mem sa, les insultes par rapport à Top TV, sortant d'un Premier ministre parey, est quand même choquante pour la sécurité de tout le monde, pas seulement des journalistes de Top FM, mais tous ceux qui écrivent Top FM et Top TV, mais tous ceux qui écrivent ou publient quelque chose qui ne plaît pas au pouvoir en place. Donk, sesi, mo ziz li extrememan grav. E le Premie Minis, mo trouve ki li pe, dayer, avan ki mo al pli lwin desi, mo eskiz li. Mwa, personelman, mo eskiz li. E mo panse ke li enn avoka, li kone ki Serenity reprezante. Dayer, mo ti parmi seki ti deza dir par rapor a MedPoint ki sa manier ki MedPoint, le cas a été fait, pena okenn sime ki li et kondane dan MedPoint, mem ziska Privy Council. Ok? E dayer, listwar inn donn mwa rezon. Ok? Me selman, li enn avoka. Mo sipoze ki li bizin konpran kot Serenity pe amenn evantielman ki nou'nn dekouver e ki nou'nn fer lepep dekouver lor Serenity. Li pe dir azordi ki pena argiman, nou pa la, nou, o nivo de Top TV ou Top FM, de fer le jeu de qui que ce soit. Li pe asosie nou pou dir nou ki nou et enn azan du Parti Travailliste, pourquoi pas MMM? Ben, tout ce qu'on est en train de faire, d'amener la vérité, pourquoi pas MMM? Pourquoi pas Roshi Bhadain? Ben, zot osi adverser de zot adverser. Pourquoi pas Rezistans ek Alternativ? Ben, tout ce qu'on est en train d'amener comme vérité va définitivement profiter à d'autres, si jamais li pa profit a li. Donc, on n'est pas des agents de quelconque parti politique, ça c'est clair et net. E nou kapav konpran ke li pe sed a bann panik, li enn avoka, li kapav konpran evantielman, me li pe dir ki nou pena argiman kont li. Nou, nou pa bizin ena argiman kont li. Nou, lapres, nou la pou lapopilasion. Nou la pou fer amenn laverite a lapopilasion. Lapopilasion desid seki zot pou fer. Kan li dir nou pe viz mintnan so madam ek so, pena argiman kont li, nou pe viz so madam ek so bofrer. Non, Monsieur le Premier ministre, sorry. Sorry, se ou ki e konserne. Donk, tou seki pase dan ou aryer-kour, dan ou lakwizinn intern, pe inport. Me seki et inportan, se ou ki amenn sa ziska kabine. Se ou ki pas lalwa pou sanz sa an de okazion. Se ou ki e konserne e nul autre. E si demin l'ICAC est intéressé avec ce cas, avec toutes les évidences, toutes les preuves ki nou'nn amene, se pa ou madam, se pa ou bofrer White ki est concerné en premier temps. Se ou personelman. E nou pa pou aret la, nou. Nou la pou amenn laverite. Ki sa pler ou ou pa pler ou. Alor, enn mesaz a mo bann kamarad ki'nn kotway mwa depi le 5 dernie bann ane, ki'nn sinpatiz avek mwa diran le 7, 8 dernie mwa, kot finn ena reprezay kont Top FM, kont mo fami, kont mo bann zanfan. Right? Mo pe dir sa bann kamarad la, swazir bien deryer ki zeneral ou pe marse. Right? Parski si zeneral la mem pe amenn ou dan labatwar, right, pa rod lezot kamarad, right, pou al fer bann zafer ki pa bizin, parski mo tann dir zot pe prepar zot a bann reprezay anver Top FM. Dayer, seki li'nn dir yer e kler e net, right, ke Top FM e vize, Top TV e vize, nou bann dimoun lor terin e vize. Nou la pou fer le travay. Si demin lasekirite de nou bann zournalis, nou bann personel e menase sur le terrain, mo demann enn exkiz a lapopilasion si Top FM pa pou kapav kouver sertin evennman, right? E zot pou kapav konpran nou poukwa. Mersi boukou.